Tšau, õpilane! Kuule, kas sina oled üks nendest, kes ei pese enne sööki käsi? Mul pole käed pestud, aga sööks niisama. Mis asja? Sinu otsus. Mina ei laseks mitte ühtegi mustade kätega inimest sööma. Miks peaksid seda tegema sina? Kätepesu on ainuke ja reaalselt ka toimiv asi, mis kaitseb haiguste eest. Kas sina tead, mitu protsenti Lilleküla gümnaasiumi õpilastest enne sööki käsi pese? 41. Aga mis sul viga on? Püha müristus! Kui teemaks on söök, siis palun jäta meelde! Taavendame pea luu sisse! Kätepesu on popp! Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands...